اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Eid Mubarek. Hás gorí beggúnoré añár torfóttun cúkuriya. Aijja RRI TV Newsor torfóttun aijja arekbar házir óiyi, aijja 9 tarík, 6 mac, 2025. Arkanor bútore becá-becí Mog bagiye Ruáingaré Mondhúddu dó Busidongottún manúic ókkol Bangladecór modé wafes fargarái diyedde, becá-becí íngilla zulúm gorédde iínor baabute, ar íngilla ARSA dó Mog bagir dormiyanor modé larái óiye de iínor baabute, ar íngilla ARSAr dormiyanor modé aijja becá-becí íngilla eggúa mukabela óiye de iínor baabute, ar íngilla ziín niki ARSA organization asé, íbar torfóttu yó becá-becí aijja Mondhú Cuezarikka ziyán niki border loi asé, éçe becadiya larái goijjé de iínor baabute hoiyúm. Ar yar baabute kessú bidecór hóbor loiyóre yó onorár muúntu hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé becá-becí Arkanor bútore Mog bagiye Ruáinga koumor uore din bodin zulúm gorédde iínor modé becá-becí Ruáinga koum ókkol, bodil íngilla Ruáinga ókkol becá-becí íngilla zulúm ottasaror modé fori giyói. Ar íngilla nizor góror bútore góli goríyoré maiyafuain morotfuain ókkol becadiya ar íngilla rep zulúm gorédde, ar íngilla becá-becí íngilla Ruáinga koumor uore becadiyar hámla ókkol gorér, ar íngilla maiyafuain morotfuain ókkol becá-becí dóri dóri Mog bagir hamor modé gólaibálla bóliyoré Mog bagir torfóttun fara fara kucé miting ókkol gorédde, yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla maiyafuain morotfuain ókkol dóri dóri tarár hókumotor hamor modé Mog bagir modé gólibálla bóliyoré farar raik ókkoloré becá-becí íngilla miting ógora goríyoré taráre boyan ókkol dedde, yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla Fuimmali Hándong íngilla becá-becí Riciprangottún becá-becí Mogor fuain ókkol íngilla farar modé góli gorí becadiyar fózzatoré dhoóñr goríbolla, hoijja ókkol goríbolla bóliyoré gura gura fuaindé ókkolor fúañti boól ókkol kélai kélaiyoré íngilla becadiyar hoijja dibolla Mogor fuaindé súrot gorédde, yíano farattún kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla kessú bazar ázar gorédde íngilla cócodóri gorí hádde manúic iínoré sífuare cócodóri goittó nodibálla bóliyoré Mog bagir torfóttun becadiyar kucíc gorér. Ar íngilla Mog ókkole becá-becí Ruáinga koumor uore din bodin íngilla zulúm gorédde, ratiya gól goríyoré íngilla Ruáinga musólmanor fara ókkolor bútottún íngilla jiníc fottor sur goríyoré loizar goiddé, yíano Mog bagiré bisar dilé Mog bagiye bisar nogorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla ziín niki Mogor maiyafuain ókkol asé, ítara becadiya íngilla Murung ar íngilla faáror modé ziín niki zum ókkol gorédde asé, ítara becadiyar íngilla faáror modé ziín niki Mogor maiyafuain ókke zum gorér, ar ítararé íngilla zumor modé musólmanor zum goródde ói tákile Mogor maiyafuaindé Mog ókkole becadiya íngilla zum ókkol goittó nodedde, yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla zibá Fuimmalir uggúa Ma Sultan bafor nam Abdur Rocid, ítare íngilla hálor modé íngilla biyale zañdal maittó giyé dé thaimor modé Mog bagi ekzone ítare guli mariyóre mari félaiye hoódde íngilla tará femilir membor ekzone riport goijjé dé yó dahá giyé. Ar becá-becí íngilla ziín niki Mondhúr ekule becá-becí Ruáingar fara ókkolor modé Mog bagi ókkole íngilla maim sur gorí sur gorí maim bum ókkol íngilla lastar boidha ar íngilla gura gura lasta ókkolor modé maim bum ókkol íngilla gañra gañraiyóre ijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla kessú Ruáingar fuain ókkol lastar modé kálaitó neiledde. É thaimor modé tinnó fua íngilla mori giyé buli hoiyóre Mondhú Háñccur Házar Cíddafara zaga iínor modé Boli Bazar iínottún kessú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla kessú íngilla ziín niki ARSA dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé becadiyar íngilla uggúa íngilla 3 gónta 45 minit foijjonto íngilla ARSA-ye becadiyar íngilla Mog bagir loi larái goijjé hoódde íngilla ARSA-r membor ekzone Ruáinga báiyain hísafe, Ruáingar mujahid hísafe, kintu eddin ná eddin Mog ókkol loiyóre hámac hám íngilla honó eddin íngilla larái goríbou dé yíanoré súrot dahá zar. Kintu ze fáthi óbou goi, kintu Ruáinga koumor mujahid óile íngilla hámaha eddin ná eddin Mog ókkolottún íngilla nizor hókore hámaha loibollá Ruáingar mujahid ókkole hámaha eddin ná eddin kucíc goríbou dé yíanoré yó zana giyé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun 30 zon moijjé hoódde yíano zana giyé. Ar íngilla ARSA-r ziín niki Rohingyar mujahid ókkol asé, ítarattú sózon cóhid óiye buli hoiyóre ARSOr membar ekzone añárar RRI TV Newsor modé hóbor zanai diyé, zana giyé. Ar éngilla Bolibazar éçe ziyán niki éngilla Ferampur ziyán niki uttore ziyán niki zaga dhála asé, dhála íbar modé ARSOr dormiyanor modé uddá Mog bagir dormiyanor modé éngilla Mog bagir ekkán diyán gari éngilla bazarot zadde, é thaimor modé ARSOr torfóttu Mog bagi íinoré hámla goijjé dé éçe. Ekkán garir modé 12 zonor dóre Mog bagi ókkol aiccé buli hoiyóre ARSOr membar ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar yar bade ziín niki éngilla taráre beca diya, taráttu hátiyar faiyé, guli faiyé, ar beca beci bum ókkol, ar éngilla thiañ foicá ókkol, racon bottor ókkol, gari hédin yar modé faiyé buli hoiyóre ARSOr membar ekzone añárar hañsé riport goijjé dé, yíanoré yó zana giyé. Ar beca beci éngilla tarár torfór modé éngilla larái goijjé dé íbar modé yó beca beci ARSOr torfóttun kamiyab óiye dé, yíanoré yó zana giyé. Ar éngilla beca diyar éngilla Mog ókkol 10 zon foijjonto ziyata dóriyóre ítararé éngilla ziyór modé loiza foré, yór modé gáñthir modé susaid gorí sek goijjé, sek gorér hoódde, yíano ARSOr membar ekzone añárar hañsé social mediar modé hoibálla buliyóre ezazot diyé dé, yíanoré yó zana giyé. Ar éngilla ARSOr torfóttu larái óiye dé, iínor modé onorá yó risarc goríyoré éngilla koumor muúntu tuli aníba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar éngilla ARSOr dormiyanor modé ziyán niki diyán gari éngilla ARSOr torfóttu Mog bagittú ziín niki gari ókkol kobza goijjé hoódde, yíano onorá risarc goillé onorá loot faiba, kintu ARSOr báiyainde añárar hañsé, ARSOr báiyainde añárar hañsé riport doonor zoriya añárattú duniyaire koumor muúntu tuli aní duniyaire fúnaibálla buli añárar hók boinné dé yíanolla buli koumor ekkán ziyán niki dilor modé bói lage yíanoré éngilla Rohingya koumor mujahidolla kúci dua goríbálla buliyóre tará añárar hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Ar yar bade ziín niki éngilla Mog ókkole beca beci éngilla fara ókkolor modé ziín niki éngilla Mog bagi loiyóre ham gorí muúmikká zaibolla tarár dormiyanor modé beca beci éngilla ziín niki miting gorá ókkol gorédde, ar éngilla zaga bor zaga éngilla tarár torfóttun éngilla farar modé miting gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar military torfóttun beca beci éngilla kessú Mog ókkoloré éngilla hána fina modot gorá ókkol éngilla Arkanor bútore ziín niki Borma koum asé, iínoré modot gorá foóñsar hoódde yíanoré yó zana giyé. Beca diyar éngilla Rohingya koum ókkoloré éngilla ekkán military torfóttun éngilla honó din ekkán jinis foijjonto modot nógoré dé, yíano Rohingyaye RRI TV Newsor modé din bodin hóbor ókkol zana diyó zana giyé. Ar beca beci ziyán niki Naikkenchori hoóde zaga, zila hoóde zaga ziyán asé, yíanor modé beca beci Bangladecor hókumotor torfóttun ziín niki éngilla Mog bagir hamor modé training dedde zaga yíanor modé armyr torfóttun beca diya zaga yíanoré armyr torfóttun operation solonor zoriya éngilla Mog bagir hamot training lodde éngilla Mog ókkoloré éngilla 120 zon foijjonto armyr átor modé dóra háiye dé yíano zana giyé. Ar yar bade ziín niki éngilla taráttun éngilla sual goijjé dé tuáñra training kiyólla doódde yíanoré sual goijjé ar ítarar torfóttu juab diyé dé Arkanor bútore añára Arkan loibolla, añára zuddó goríbolla buliyóre añára training ibá didde. Yar bade añárattú Arkan loiya ódde ói tákile kintu Bangladecor modé ziín niki far elaka asé, iínoré añárar torfóttun kobza goríyoré añárar dec banaiyúm buli hoiyóre éngilla Mogor ekzon zibá zimmadar asé, íbar torfóttun éngilla zibá armyr zibá media asé, íbaré interview diyé dé, íntun íbar Twitter modé leikké dé, íntun zana giyé. Ar beca beci báiyain, beca beci ferecani lage dé, ekkán afsús kiyólla hoilé Mog ókkole Bangladecor modé Arkanor modé sáf gorí manúic ókkol duniyaittún fúrai baade ítara Mogor dec ekkán sira gorí banaibólla buliyóre ziyán niki plan ókkol gorédde asé, yíanor modé beca diyar ítara aró matta Arkanoré zodi éngilla kobza goríyoré guñça lefélai faijjé dé ói tákile Mog bagi ókkole, Mog ókkole beca diyar éngilla Bangladecor Citang lóti hámaha tará kobzar bútore loibálla buli Mog bagir torfóttun éngilla beca beci kucíc gorér. Ar éngilla furafur yíanor modé Cék Hasina biddo Indiyar montiri loi ar éngilla zibá niki Japanor zibá niki Prime Minister asé, ítarar torfóttun beca diyar éngilla tará loiyóre ek óiyoré éngilla Bangladecor modé uggúa dhoóñr fozzat gorí hámla goríbolla muúmikká toiyari lodde. Yíanor modé kessú Bangladecor siyasi gorí dé báiyainde BNPr hókumotor ziín niki director ókkol asé, ítarar torfóttun kessú báfanot fori giyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar éngilla tará báfile yó kintu Bangladecót yíanoré ítarar torfóttun kobza goríte beca beci time loss óibo dé, ar éngilla beca beci éngilla Mog ókkolor yó maribó de, yiáno Bangladecór pablik ókkole hókumote furafuri zanileyó taráre íin tará forbaddo nogoré de, yiánoré Bangladecór uggúa báiye añárár hañsé becadi ar kessú rikuwes goijjé de, yiánoré yó zanai giyé. Ar yárbaade ziín niki íngilla zibá studentor Prime Minister zibá Faisal Khan asé, ibár torfóttun becadi ar íngilla ziín niki student zita sáttoro fuain ókkol asé, itarár torfóttun becá-becí íngilla honó decóre Bangladecór modé íngilla Amerikanoré dua Cinaré ziín niki tará Cék Hasina bil amolor modé ziín niki zaga ókkolóre biccé de asé, iínoré wafes taráttu lefélaibólla bóliyoré íbar torfóttun aziya eggúa boiçókor modé miting goijjé de éçe bútore zana giyé. Ar ítara ziyán niki plan goijjé, plan yiánor modé íngilla Cinar dua ar íngilla Amerikanoré zaga yiánoré ziín niki taráre dibálla bóli program uggúa goijjé, yiánor modé Bangladece honóttot kobul yián nogorédde, dibou de yián taráre honóttor modé nodibóu de yiánoré tará íngilla aziya boiçókor modé zanai diyé de yiánoré yó zanai giyé. Ar yárbaade ziín niki íngilla Jomati de Hefazoti Islamor ziín niki organization asé, itarár torfóttu yó becá-becí Bangladec de yián ekkán cóñço dec, yiánor modé honó dece hát di nofaré fán goríyoré añáráttu zingilla meénnot gorí za foré, yiánoré mumikká añáráttu diyan dóriyoré añára zaiyum buli hoiyóre hoódde yiáno zana giyé. Ar becá-becí íngilla ziín niki íngilla mumikká ham ókkol Bangladece goríbolla toiyari lodde asé. Yiánor modé kessú Awami Ligor hókumotor ziín niki thaim accíl, é thaimor modé kessú manúic ókkolé íngilla Mok ókkol loiyóre, hána fina loiyóre, totaluk gorá loiyóre, becadi ar íngilla din bodin íngilla tará loi ekzuk aiccé de yiánolla bóli aijja Mok ókkolé Bangladecór modé Mok ókkolé dhiman ókkol tuliyóre Bangladecóre gairot diyé de yiáno buzá giyé. Ar yárbaade zibá niki íngilla Kenadar Prime Minister zibá asé, ibár torfóttun íngilla Folostinor modé dua Gazar modé ziín niki ceasefire maramari solodde asé, iínor modé becá-becí 20 dholar biliyon foijjonto Kenadar Prime Ministeror torfóttun ziín niki hána fina loi tofolik far, dabai ocúd loi tofolik far, iínoré zasé Folostinor mujahid ókkolóre becadi ar íngilla pablik ókkolóre íngilla modot goríbolla bóliyoré Kenadar torfóttun íngilla Hamasor lidar dua ar íngilla Hezbollar lidar ókkolóre íngilla Kenadar modé dawot diyé de yiánoré yó zana giyé. Ar becá-becí íngilla kessú taráre modot goríbolla bóliyoré hána fina loiyóre manúic ókkol mari félaiyé de, iínoré dabai ocúd goríbolla, hána fina foóñsaibolla bóliyoré Kenadar Prime Ministeror torfóttun modot goríbolla bóliyoré din bodin tarár dormiyanor modé kucíc gorédde íngilla statement lekíyoré taráre zanaiyé de yiánoré yó zana giyé. Añárár hóbor eddúr, aijjar hóbor eddúr, afot saiyé de yiánolla becá-becí cúkuriya. Añára YouTube channel subscribe goríba bóli acá gorí.